Okay, mao na ang update sa atong balay no. So, hapit na gid sa moment tanawa ko ninyo. So, nindot kay naong nga atong tanawon ang sulod, unsay sulod diha para makita gyud ninyo say update ani atong balay. So, no, kita ninyo no. So, mao na nga nindot kayo, tanawa ninyo oo pag nindot gyud kayo sa balay. So, mato ko diri dapit, kuha to diri dapit nga side og video. Diri dapita. Okay, tanaw na to niyo. So, nadia so mao na nakita ninyo no kung balay. So nindot kayo so matuta karon diri sa sulod no atong tanawon ang kanang sulod sa kumbalay para makita gyud ninyo unsa ni siya ka nindot. So patras ta para makita natong likod niya. Tanaw na to ha. Okay, ano na to ning balay diri. Oy, Tasa man ka dong. ay tanaw ko sa balay nang Amo aman ni balay do. aw. Dili din akong balay ni. So, sorry kay mga igsoon na di man din akong balay madto nako. Abi na ako mao ni akong balay. Kahira dito di ay. Nya, mao ni akong update karon. So dili din akong balay. Madto nako.